Muini Jannet Nimakenetie Akenya thutha wake gutambura kio gia kairitu karetwo chiko karia karainaga nyimbo ciake nenda-ini. Joy aragacaririe kugerera muciri wako, aragatwara studio, arakarihira kaine nyimbo ciako na aracoka aragatumithiria nguo nduka-ini yake ya nguo cia gushoot video ya nyimbo ciako wona ciauma. Akenya mwena wa comment section makorirwo magikenerera ni kaundu gaka ka mundu gwitwo Joy Jannet, angi makimuhanania na Shiro wa GP ni mawega maria agikorirwo agika kairitu gaka. Hena Maria Karembo akauga wow, what a kind hearted girl she is, God will continue to bless her. Hena Alex Ajong Piani saka Joy Jannet Kenya, you are a wonderful girl because you have shown people with clean heart to pay back your mom in gospel. Shilo wa GPHSC is proud of what she did to keep it up. If this nation will continue like this, we shall go far. Hena Terry Keria kaga dole na wiru na uguthie kuraihu, Ngai akurathime. Hena Joshua Chege kaga wonderful gesture, Joy mundu uria ukundanagia tumai onake niaga kudio tumai. Guku ni kwa mwangi wa mohoro, gakonge kuheana gitio kinene, ukoge subscribe thini wa YouTube channel ino.